إلا إياه. Allah bade ar honikare ebadot gorí no fariba. Allah bade ar honikare, zodi Allah bade, Islam dormo bade arekkán goijjé de óile Allah yián kobul goríbo na? No goríbo de yián Allah ye Kuranor maze nize gúcona der. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Allah Rabbul Alamin Kuranor maze formadde, Islam dormor maze asé de, Kuranor maze asé de, hadisor maze asé de, Allah ye hoiyé de, ín bade oinno hono dormo zodi ektiyar goré de óile, mane de óile, oinno hono dormo zodi falon goré de óile, Allah Rabbul Alamin hoór de, añí dormo ín kobul no gorí. Ínor maze foran nai. Oinno dormor maze ki nai? Foran nai. Hoito añí onorare arekbar aiccilam de hoilam fal, ekkán mesal. Ek górot bole manúic ókkol nuwa bou ainné de matro. Besara bole kúb cúndor gorí rumor bútore lait tait mari diyóre, fen ten sari di gúm giyé. Gobir rait zehón óiye, nici rait zehón óiye, undur uggúa aiyóre bole, théngor buijjó ólor matá berai hoor maijjé. Ki berai hoor maijjé de? Íba bole théngor buijjó ólor matá berai hoor maijjé de, unduijja tháijje de bole, íba ízaiya alu gula falla. En hoi hoor maijjé de. Ehón ite hoódde, sóddo hái uçí saádde, ibá foóijje de hone? Undure. Ite hoódde, en cúndor gorí añí gúm giyí de thaimot, ite añáre aiyóre zodi en gorí hoor maredde óile, ite agami haili óite ar hoikká mara hon óibo buli hoi. Koksabazar giyé. Zaiyóre 100 tiañr dóre 400 tiañ di sairgúa robaror bilai ainné. Kiyór bilai ainné de? Namaz foóra, kiyór bilai ainné de? Mesal, mesal hoóidde. Sairgúa bilai aní, í kiyór bilai? Plastikor robaror bilai. Íte táikke de háñçor sair kunottú sairgúa diyé. Dhoóñr mikká cíya macor fáça ekkán dhákot di raikké. Tarforer din ratiya gúm giyé de somot bilai ínore kunottú uggúa uggúa di taráre hoódde, tuáñrare Koksabazar Niu Marketottú kini ainní de 400 tiañ di, añáre unduijjaye goto haliya hoóñijje de tolla. Tuáñrare faára dibolla faára ainní de. Indurore, undure kiyóre dhora, bilare no dhora, ite yián zane dua. Obaze aníyore bole diyé cúndor gorí sairgúa sair kunot. Tarfor din neitte lait mari diyóre ekka ekka gúm dóribar tóiye, edin bole foor gorí berai hoor maijjé abar. Hone? Undur bái. Obaze ite goto haliya añáre hoor maijjé de théngor din, ízaiye eraiye alu gula mone gorí, aziya añár foor muri ibáre ki bái dui biça buli mone goijjé niki, abar ka hoor maille buli hoi. Uçiyóre lait dóra di saádde, bilai di sairgúa tiyai di, bilai sairgúa tiyai di, í mesal hoi diya, buzíbolla. Bilai sairgúare hoódde bole, tuáñrare to añí Koksabazar Niu Marketottún 400 tiañ di ainní de undur soi goríbolla. Aziya abar tuáñrare diba, aziya añáre hoorká mari faille buli hoi. Cíya macor fáça yián loi dum dum maredde hare? Namaz foóra hare maredde? Bilare. Ei diyare de bole dum dum diya cúru. Ehón maye mone gorédde fuaibár maye hoódde, "Tor ekká fuaye hono bouware marer né?" buli hoi. "Ó fut, ki gorór? Tor aijja eke nuwa bouware engori marór ká?" Hoódde, "Ama bouware maridde na, bilare maridde." Kiyóre bilai hoódde fali? Hoódde, "Añáre goto hali aille, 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 undur hoódde ene goijjé, añí Koksabazarttún sairgúa bilai ainní. Añáre soi di de undure hohór fán." Hoódde, "Ó fut, kiyór bilai kini ainno de?" Hoódde, "Plastikor bilai." Hoódde, "Inottú foran asé né?" Hoódde, "Nai." "Foran no táile tui e óite kiyamot dór mari faribi de. Tore bilai ine undurottún basai faribó né?" No mato ba. Basai faribó na? No faribó. Hoódde, hoói tuñí no hoiyó, iínoré hoóde aññí 400 tiya di kini fozor fáñr hon mari faijjá hoóde iínoré. Fozor fáñr hon no, fañs rait maillé iíne undur dure faribó na? Kiyá no faribó de? Foran nái de tolla. Allah hoódde, "ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه." Islam dórmor bútore asé de, yar baire zodi one giyó de óile, Islam dórmor mazé fuaindóre, manúic ólore kidnap gorónnan asé né? No mate. Dhul baijjónnan asé né? Fuaindór fore ham fura dile, éilla emaniyóre em bazonnan nazonnan asé né? Sunnot goráile em bazonnan asé né? Fua uggúa hábes óile gan goiya, kurutola gan goiya, duizon aniyóre raittiya gan goónnan jayez asé né? Iín Islam dórmor mazé asé né? Iínoré zodi tui dórmor dóri goijjó de óile, "ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه." Allah iín ki no goríbo? Kobul no goríbo. Kintu añára musolmane gorí din, te direct kafer ókkole ki gore? But puja gore. Direct kafer ókkole ki gore? Oinno dórmo. Aijja Jalalain Córif foraidde bái, kafer ókkole bóle, andad ólore, yani asnam ólore, murti di puja goijje, puja gore, 360 but. Ó nobir zomanar hotár mazé hoiyé dé, "يحبونهم كحب الله." Ítara bóle andad ínore, asnam ínore, murti ínore, en gorí muhábbot gore de, zeilla Allare muhábbot gore. Nauzubillah. Ítara ínore en gorí muhábbot gore de, huzu, hóuf, ín beggún loiyóre, ebabe normi sormi loiyóre, en gorí ínore muhábbot gore. Nauzubillah. Allah hoódde tuáñra zeilla Allaré muhábbot goró, muhábbot goró, tuáñrar muhábbot ínottú aró, "والذين آمنوا أشد حبا لله." E musolman ókkol, zará niki añár uore iman ainné, musolman ókkol ziín añí Allaré muhábbot goré, añí Allaré muhábbot gorí de ín, hoóde tuáñra andad ólore, yani asnam ólore, yani murti ólore zeilla muhábbot goró, tuáñrar muhábbotottú aró mumin ókkole añáre muhábbot goré de ín beci hora muhábbot. Hoóde tuáñrar muhábbot ín honódin muminor muhábbotor dóri no fare. Kiyá? "لأنهم", tofsiror mazé lekér de, "يعدلون عنهم، أي عن الأنداد." Hoóde kafer ókkole musibotot foille mottor, ene óile fora fora gore, kintu musibotot foille mottor óde de harikká zaite sa, Allar ikká zaite sa. Nagpurottu buçi ekkán óiye ekbar gótona. Buçi iyanor mazé moka uiththé, moijjá hodún uiththé, tuor hodún uiththé, ar hodún musolman uiththé. Ze somot mazé bul loiyóre Mondu zaite ai somot hotá. Ek somot mazé zaiyóre bóle zehón but dibi zaite sar, yián mesal di diyé, practical ekkán mesal. Zehón bóle but dibi zaite sar, musolman ókkole Allah Allah gore, uitará ki gore? Namaz fore, uitará ki gore? Fora fora gore. Toóu zehón dubi zaite sar, itará hoóde bóle Muslim fora, Muslim Allah. Yá hoikká giyé goi. يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Hoóde itará ze niki muhábbot gore, itarar muhábbotottú aró Allaré muhábbot gore de mumin ókkol, itarar muhábbot, itarar muhábbotottú aró beci. Kiyá? Mumin ókkolor imanor mazé mumin ókkolor muhábbot lori no zagói Allattún, uitará musibotot foille lori zagói. Itará musibotot foille ki ói zagói? Lori zagói. E hotálla Allah Rabbul Alamin maa bafor hédmot goríbar hotá hoibar agoddí cúrute har hotá hoiyé? Allar hotá hoiyé. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah taala faisala gorí diyé de, Allah bade ar honikkáre ki no goijjó? Ebadot no goijjó. Allar ebadot mazé honikkáre córik no goríba. Tóile yián buzí faillám. Maa baf somporke hoibar cómot cúrut ze hotá uán asé, eri zaile guná óibo buli age yián hoi dilam. Allah taala añára fottekore ek Allar ebadot goríbolla, tauhid billah, ek Allar ebadot gorí gorí imanor sáte duniyat zaibolla toufik dan gorouk. Amin. Durud corif fori, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لنا شمس وللآفاق شمس، وشمسي أفضل شمس السماء، والشمس تطلع بعد الفجر، وشمسي تطلع بعد العشاء. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah Rabbul Alamin Kuranor maze formadde, ek nombor, Allah ekzon bade ar honikka ki gorí no faribo? Ebadot gorí no faribo. Aijja Bormar decor maze zodi añára Allar kolima, kolimaye toiyiba iba sári diyóre, ibare bad diyóre, Allare sári di, murti fuza gorí boitam buli, añárattú decóttu aá foitto né? Allah Rabbul Alaminor ekmatro ek Allar ebadot goijjí bidai nizor fara, nizor woton, nizor gór, nizor dec sáriyoré meheman boni, sáriyoré aijja oinno zonor decor maze, tar Palestinor maze 9 bosór, 10 bosór foijjonto zibon gorí, tarfore Allar kolimare no sári, subhanallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fottekottún ei dec iyanor ze kolimar usilare Allaye aijja monne soro hába hon hába, fottek zonottú dec iyanor monot raká foribo né no foribo? Fottek zonottú dec iyanor monot raká foribo. Dec iyanor zodi monot raká foredde óile, híyanolla ki gorá foredde, ei sombonde waz Allah toufik dile ar din gorim. ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Óde maa bafor sáte bála acoron goró, bála bebohár goró, maa bafor hédmot goró. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Óde onor maa baf dui zonor bútore ekzon óile ók ba dui zon óile ók, buro óiyore, briddó obostát, bardókko obostár maze óiyore, zoif óiyore, komzur óiye dé óile, one zodi maa baf inor dara hoctó fodde óile, raitor maze pesraf gorí der, faihana gorí der, sob somoi one 5000 tiya hama goille, 3000 tiyar maa bafolla hozur lager. Allah hoódde lailiyo, dóriya añí, rizikor malik añí. Tuñí tuáñr maa baf loi bála acoron goró, maa bafor ki goró? Hédmot goró. أو كلاهما, yáto dunú zon norom óiye, ekzon óilo, ba dunú zon óilo. Yar fore onottún onor maa bafor hédmot gorá foredde yián dólla. One hoctó failiyo, one hoctó fonor harone one maa bafore uf cobdo no hoiba, otoba maa bafottún uf cobdo bair óde héilla tuñí bebohár no goriba. Tofsiror maze dile héilla tuñí de. Maa bafor harone ítara norom ói giyé de, ítara loi beci gorá foredde hédmot. Duk foredde Allah tuñí nize uf no hoiba. Engori ar hédmot goriba. Hoda otoba tuáñttu gorá foredde yián dólla, tuñí engori ar bafore bebohár goródde, engori maare bebohár goródde, acoron goródde, zar harone maa baf de buro ói giyé, kessú gorí no farer, uf cobdo aiyé de. Lori no farer. Hoda eilla cobdo bebohár no goriba. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Hoóde maa baforé zai zeçáiyore zirkai zirkai hotá no hoiba. Hái no hana. Hoóde no hoóde, ita to aró sóijjo ói giyé de. Itar boulla óile Seven Up uggwá ainné diba, baáttu tái kúli óre norom gorí fes duri uçíbo buli, agor duri boulla baáttu tái kúli óre fes gorí aini félde. Mare kena gorí seba gora foredde yián olla hái no hana, engori ki mare? Zel zera mare. Añáttu bura duwa asé, nauzubillahi min zalik. Ki hoóde? Añáttu bura duwa asé. Allah hoóde, "No hoóis, no hoóis, wa qul lahuma qawlan karima." Maa baforé izzotor sáte hotá hoó, tui duk faile yó, hoctó faile yó. Nomaz nodin boro raki duniyai dehái de ma. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. خدمت مادر پدر کن اختیار، تا که باشی در دو عالم بختیار. Ó Allah! Ken maa baf hoi faro né? Ken lainor mazé Alhamoré, Alham hoóde uggwá 5 bosóijja fuaré, Moloi Tobarok Hosenor fuaré ki goijjé de, kidnap goijjé de. Maa bole, minite minite biyuc ói zagói. Allah Rabbul Alamin, Allar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formaiyé, one hána hábar dóre onottún sobsete beci bála hána honnún hoi faro né? Sobsete beci bála hána honnún hoi faro né? One nizor áte duk gorí, foror ham gorí ba duk gorí háiyo de, yáttu aró bála hána duniyait ar kessú nai, kessú nai. Allar nobi formaiyé, hádisor mazé, sóiyi hádisor mazé asé, kiyamotor maçor mazé one hána magi háiyo de óile, kiyamotor maçor mazé onor ziyarattú bole hána maiggo de, sual goijjó de ar zonor hañsé, inor alamot ziyarattún zahér óibo. Hána magon hána háram né? No, tarfor uddá hoódde, Allar nobi formadde, tuñí duk gorí nize ham kormo gorí hoódde yián, kiyamotor maçor mazé tuáñr ciyarattún háram monir alamot zahér óibo de, yáttu aró beci uttom. Subhanallah. Tóile zodi háram magi de yián uddá zodi eilla háram óiye de óile báiyain, aijja añí zone ar zonor uggwá gura masumore kidnap gorí loi zaiyóre, ek din, dui din, tin din uaicca rakí, farar farar bútore rakí, obocece 3,80,000 foijjonto thiañ loiyón. Yar fore fuabare 12 dinor matár mazé mara addí gán loi gozai dór. Ó Allah, ken maa bafottún hoilla lage ekka sai. Fúinne de maa bole 5 minitor fore fore biyuc ói zagói, 5 minitor fore fore biyuc ói zagói. Subhanallah. Ken maa baf? Nomaz nodin feçor loi duniyaire dahái de maa. Nize massán nize no hái fuare hábai, kenagan nize sui sai felai diye de maa baf. Eilla maa baf inore aijja ekka buro óiye bar. Añí edde hone, añí edde hone, hái óse na, en ói ói jejjerai jejjerai. Ek hát gana aní hábai de, eilla jejjerai jejjerai hábai. Allah, añí edde hone, maa bafore qawlan karima, cúndor cúndor ekram gorí gorí, izzot gorí gorí, ahlakor sáte maa bafor hédmot goráibolla toufik dan goró. Kal kiyamotor maçor mazé tui Alham namor fua ibare 3 lak thiañ lla, 4 lak thiañ lla, thiañ loi baade di félai di bout bála laito. E fuare tui duniyaittú céc goijjós, 12 din fore maa bafe faiye. 12 din fore, 3 din fore, 4 din fore, fua ibar foran zetún no zai tún hoicali goijje. Dor foraiye, eh? Ailla kintu kiyamotor maçot zai, hoborot zai, jahannamot zai. 3 din fore ba 4 din fore, 12 din fore, fua iba to mori giyé goi, ar hono hocto no far, yar fore óite jonnot. Tore zodi Allah taala jahannamot dibo, ere 12 din no, 12 kuthi lak bosór foijjonto tore jahannamottú hono bair óite dibo né. Ite de bocce naki dor forai, dor forai, 3 din fore mara giyé. Tui hono jahannamor bútore honodin mara zabi né? Mara to no faribi. Khalidina fiha, tui er bútore sob somoi tákibi. Tore Allaye sekenor bútore 70,000 bar tor gat samore fallai dibo, fura diyat tákiba. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore halali geza duk gorí áte háma háibolla toufik dan gorouk. Amin. Biswanobi Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formadde, "La yadkhulul jannata jasadun ghuziya bil haram." Zar córiror bútore matár sul borabor, balu borabor, zodi ar zonor hók geza in goliyóre, sud, gus, killabor tiya, tebletor tiya, ze hono harami bondar tiya in zodi tui háiyóre, tuár zodi fuzzi ain de ba tui zodi geza in goli tui formori fele de óile, Allar nobi formadde, tuálla jahannam wajib, jannot haram. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore Rosul hoililla halali geza háibolla toufik dan gorouk. Amin. Zai hók, añár uddecco hono ikká no, ói ma babor hotá yián asé de. Alham namok fua ibare zehón bóle mori giyé de hóbor yián fai, baf biyuc ói zargói. Intabi dedde, tuñí ki só? Yián hoódde ottór mazé, añí buzí, añí hoódde 3,80,000 tiya añáttu loiyé de hílla sai. Añár fuabar foralla sai de. Allahu Akbar. Keén monnan no zolon né? Eilla ma baf inore añí edde onottún hoilla gorí bebohár gora foribo ká hoó. Biccác goríba né, wallahi hoódde. Aijja añí onorar ikká waz goittá beci neri aiyí de ottót. Añár gura gura duwa masum asé. Ine hoódde, "Abbu, Allah zuta aniyo." Añí hoódde, "Fut, baázi ikká baáin no óiyo. Baázi ikká no neille, gura fuaindóre dóri óre mari fele." Allahu Akbar. Añí aiyí de dini hamot kúci, forannan hoçé táki giyói. Gura gura masum ólor eçé táki giyé goi. Ó fut, no neilis, no neilis, baáin no óis, fuaindóre ekká saiyó, en hoóinno no hoóir. En ma baf inore añí edde onottún. Ítara zodi buro ói giyé de óile, ítara zodi norom ói giyé de óile, añí onodde onottún keéngorí bebohár gora foribo, keéngorí ítarare hédmot gora foribo, bái. Allaye aró uggwá ayator mazé hoódde, "Waxfid lahuma janahaz zulli minar rahma." Tuáñr kolbor bútore norom óiyore, tuáñr kolb fán dillán norom óiyore rahámotor waste ma bafor samne añçibar cómot gaare ekká norom norom gorí añçó, subhanallah. Ma bafor muúntu añçibar cómot mazé gaare ekká cokto gorí, zodde goddari goríba, zodde fúrai goríba, ekká cokto gorí to no añçó, subhanallah. Subhanallah. Añár baf, onorá kessú kessú siniban, Moulana Abu Ahmod sáb, Cék sáb, nai zano. Eddin añí górot dóri de, añár abbar zutar mazé añár théng baijjé. Añár abba deikké. Abbaye kissú hoi no fare de né, hoiyé de, náki adob cíkka diyé de? Añáre etolor mazé añár baba hoódde, "Ó fut, zuta uijjó de ín ek lombor or mazé tor bafor zuta." Ki hoiyé de? Bafor zuta, dui lombor or mazé cúdu baf no, ze bafe tore fanna foraiyé tor ustador zuta. Subhanallah. Allahor kosom gorí hoiddé, cóbot gorí hoiddé, mori baade to añár bafor zutar mazé ar át uddá no lage. Allahu Akbar. Ekraman, ehteraman. Keén boro jinis. Allah Rabbul Alamin añára dóllare ma bafore izzot goríbolla toufik dan gorouk. Amin. Izzot ki cúdu zubane? Diya, tuwa, hédmot, hába, loba, ocud, daru, zedún gora fore, ín beggún gora to añára buli zoruri. Allah taala añára fottekore goríbolla toufik dan gorouk. Allah hoódde, "Waxfid lahuma janahaz zulli minar rahma." Tuáñr dinó bazu inore norom gorí félaiba, ma bafor samnottú zaite. Aró ki goríba? "Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira." Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Allah e cíkai de, tuáñra sob somoi ibá foijjó. Ibar mani hoilla, "Rabbirhamhuma", ó Rob, ó Allah, añárar maa baf dunúzonore eilla gorí rahám goró de, zeilla niki añára dudót tákite, gura tákite, añárar maa bafe añárare zeilla rahám gorí gorí, ador gorí gorí faille, tui Allah yó añárar maa baf dunúzonore engorí rahám goró. Subhanallah. Maa bafor hotá manile, maa bafor hédmot goille, Allaye de ahérator mazé dibo de dibo. Maa bafor hédmot goríyam bóle eén jinis de duniyait tákile Allaye diya cúru goré. Subhanallah. Keén diya cúru goré no goré soóya. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Durud córif fori arekbar fori. إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من ذلك. Sasa ibare amil, manúic ibare hotta gorí félaiye. Nauzubillah. Ibare ki gorí félaiye? Hotta mani kotol gorí félaiye. Ki gorí félaiye? Kotol gorí félaiye. Ehón kotol goijjé de goijjé. Musa alaihissalatu wassalamor hañsé zaiyóre hoódde, "Ya Musa, one zodi sóitto nobi ói tákon, one Musa Kolimullah hoódde na? Allar loi hotá hoi faro hoódde na one? En zodi faro de ói tákile, onor Allattún fusár lo, onottú añáráre hotágan hoó foribó. Añárar sasa ibare hone kotol goijjé de, onottún hoó foribó." Ze goijjé te ya. Zani? Ki obosta te ya? Éilla añárar decór mazé ki ammá gote kam buli éilla gótona óiye. Nize maijjé mariyóre uldha íba ye hobe giyé ta, giya ammá de tarár umma bisar giyé. Giyé de tarár umma tará suru giyé, íbare nize saiyóre buzí félaiye de tui goijjé de dóri félaiye. Ere bóle honnán di dór gaar mazé rokto deikké tará suru giyé. Allah itará no dibo? Oboicco dibo. Ite bóle Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor hoódde, "Ó Musa, añár sasare hone kotol goijjé de, hone maijjé de, onottún dóri diya foribó." Musa to Allar loi hotá hoibar diyan bastob. E hono misá né? Allaré hoiyé, Allattú zehón dua goijjé, saiyé Allah hoódde, "إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة." Ek farar hoito 9 fistar mazé asé. Allah Rabbul Alamin hoódde Musare, "Ó Musa, tarár uggwá goru zoba goittó hoó." Tarár uggwá ki zoba goittó hoó bóle? Goru zoba goittó hoó. E hotá zehón yián itaráre hoói dilo, hoódde, "Huzur, one maa bafor hotá hoódde, ei hotá inka aiccé, aibó ya, aibó. Deri nai." Hoódde itaráre uggwá goru zoba goittó, zehón Musa itaráre goru uggwá zoba goittó hoiyé. Etún mane hoódde, añárar loi one thatta muskari goródde niki? Koumi ine haré hoódde? Musare hoódde. Allar hotá no buzó? Musare hoódde, one añárar loi thatta goródde niki, goru zoba goittó hoór? Hoódde, añí tuáñrar loi muskari gorídde no, Allaye hoiyé de, "إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة." قالوا أتتخذنا هزوا. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. E hotá zehón hoilo, accá, tóile Allaye hoiyé de niki? قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. Etún mazé itará hoódde, goru íbar rong hoilla ówa foribó, soóya. Itarar uggwá goru zoraito, zoraito, masala gán ki óibo, hobe de tui. Yá ítara no dóri, no fori, no kelas pas, aile bile pas ói giyé de. No zani, no siti, gal beci baijjar. Hoódde goru íbar rong hoilla ówa foribó. Goru íbar bóle rong hoilla ówa foribó. Zoto zoto zehón sual beci goré, Allaye ítarare corto yó barai diyé. Hoódde goru íba eilla ówa foribó de, ekebare holoidda, ekkán kessú to mihún dara uddá ói no faribó. Yá hotinot baijjé né? Hoóde añáre hoilla ówa foribó, híba loiyóre gorur ál no só de éilla ówa foribó, híba loi gorur garí solai de no ówa foribó, bebahár goijjá men mecca goru ówa foribó, subhánallah. Yá itará bazi giyé. Héilla goru uggúa fura dec agagura tuadde tuai no fa. Kúb tuai no fa. Arek góror mazé bóle uggúa manúic, moribar ottu zehón sakarat hasá hasá aigiyé goi, húc táite hoódde, itar mazé uggúa fua asé, uggúa ki asé? Fua asé. Nizor bou bare hoódde, "Añí duniyaittú zaiyum bái, fán lager. Kullu nafsin zaiqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." E duniyaittú honikka moutor fiyala no fiyóre faribó né? Duniyair mazé kafer ólor bútore eto boro boro neta Feroinne Allah dabi goijjé, keu dunti duniyair mazé táiye gele. Eilla nobi ólor bútore beci muhábbot wala nobi, beci priyo nobi, Allar adóijja nobi, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hayate táito buli, tái faitto buli, Muhammodottú táa foitto né no foitto? En Muhammod ibáttu to duniyaittú zagói foijjé né no fore? En Muhammod ibar góror mazé bóle Azrail zedin aiccé, dorozar mazé aite aiyé. Azrail bóle fottí góror, sára jahanor mazé zedún gór asé, fottí góror dorozar mazé Azrail ek dine fañsbar doroza hoódde, subhanallah. Hobar doroza de? Fañsbar. Zetúnor mazé Allaye zalla order goré, taré aste gorí loi félai. Añí edde one ze góror mazé emba zai, ze góror mazé tablet hái, ze góror fuainde kidnap goríyore nizor fet bórai, gór yíanor mazé Azrail fottí din fañsbar doraiyé. Rosulor dorozar mazé zehón bóle Azrail alaihissalatu wassalam aiccé, Rosulor tai etúnor mazé górwali ókkole hoódde, "Ó añár ahale iyal, tuáñra dorozar mazé kiyóre diba, honnúa sinno né?" Hoódde, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah de Allar Rosul zanibo, ibá añára honnúa no sini. Hoódde, "Ibá hon hoi fare né?" Ibá hoódde, "Malakul maut." Allahu Akbar. E hotá zehón hoiyé, hoódde, "Ibá añár foranore loi aiccé dé." E hotá zehón hoilo, góror bóle Rosulor foribaror ahale iyal zedún asé, beggúne dunu sókor faní zari diyé, subhanallah. Azrail alaihissalatu wassalam Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, assalamu alaikum, ya Rosulallah." Añáre Allaye fathaiye dé, onor bóle hayat bóle cec ói giyé, onore loi zagói farar. Allar nobi hoódde, añár mahbub Allah zodi hoiyé dé óile, hono somossá nai, loi zagói fariba. Allaye Jibrailore fathai diyé, fore fore Jibrail aiccé. Hozorot Azrail alaihissalatu wassalame Rosulor bóle forannan bair goródde somot maijja atar bútore añára fiça banaibálla hañi marile no mari. Éilla hañir bútottu ekkán sul nera beccót, zeilla ataror sáte bair óibo. Añár nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor forannan bóle bair gorédde, yáttu aró beci asanor sáte, subhanallah. Fusár loi loi, ejazot loi loi, salam di di, salam di di, nazil gorí gorí, Allaye en gorí forannan bair gorédde. Etúnor mazé Jibril fusár lodde, "Ó Muhammod, tuáñr foran yián bair gorédde, tuñí hoctó fon né, duk fon né?" Jibrailore bái dhaki de Rosule, "Ó bái Jibrail," hoódde, "añí eddur hoctó fai, eddur hoctó fai. Sára duniyar fattór, keñça kuñça, gas gusóla beggún añár bukor uore tuli dile, zedún hoctó no faiyum, añár forannan bair gorédde, yáttu aró beci hoctó fai." Subhanallah. Ze nobire no banaito, sára jahanore no banaito, ze nobire no banaito, asman zomin no banaito, ze nobir jonnotor bosharot duniyaittú táki loi diye, hé nobir foran yián zodi bair gorédde, eilla gorí hoctó fadde óile, kidnap gorí loi, añí edde onodde, eilla cúro sára imandar manúic ólor foran yián neri beccót, keéngorí bair óibo hoó za. Tóile moot de fottí zonor asé né nai? یہاں ہم سب مسافر ہیں، وہی آخر ٹھکانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے، کوئی آگے روانہ ہے۔ Boni Israilor itará ki tuwar táikke? Goru tuwar táikke. Ar góror manúic uggwá mori zagói, góror dui uggwá gura fua asé. Ar to ekmatro uggwá fua, ar kiyó nai. Góror mazé háibar loi kessú rakí no fari, ar to kessú nai. Cúdu matro ar to uggwá gura mikká goru accíl. E goruwá añí duniyaittú zaiyum bái falla, dawat Allah. Añí Allaré idi bidi dolor mazé gozai diyí, ó Allah, añár goruwá onoré gozai dir. One añár goruwá hefazot goijjó de, añár goruwá hoçé gozai di. Allaré dolor bútore gozai di. Hoó, añí duniyaittú zaiyum bái falla lage. Hoó de tuáñra zodi añí moronor fore kessú háibolla no tákile, zolor mazé zaiyóre hoibá de Allaré, ó Allah, ó Ibrahimor Allah, ó Yakubor Allah, ó Yusufor Allah, eilla eilla hoi hoi zodi tuáñra zodi Allattú dua goijjó de óile, añár bafe goru zoma diyé de goruwá do, en hoile goruwá aibó, tuñí fuawá fatáiyore añí mori zaile goruwá aní besi kini za faro ta háiyo, subhanallah. En hoibóle manúic to durut mori giyói. Manúic moribar age ekkena ekkena onubhob, ehsas gorí fare. Bout eilla alamot asé, ehsas gorí fare. Añárar uggwá ustad, ziba Raimar bilot beci agor hotá, cúñço añára ek jamat dui jamatot fori de. Molo Muhibullah sáb hoitó Raimar bilot, Molo Abdullah sáb mori giyói de, eçé mori giyói de, ibar zamai. Ibar luzai mazé golor golor, tuwar mazé taral gorí mori giyói de. Agagura zori giyói de, onora fúinno no hoó. Zodi ekka rata hátorot dóile fúniba. Iba ebole moribar agottí, e bairor dottor mazé, salamor mazé bouwore hoódde, añí zodi edin bairot diya, bouwe bole no mel diyo hoile aijja beci zor dóri no zaiyo na. Hoódde añí zodi mori zaile, tui hoódde ar uggwá alem biya goris. Cún cún. Dilottú ki zabi de? Baire zabi de. Hén hoi baire neille aite aite Raimma bilottú lode golom golom óiye Mejampuror madrasar mazé aiyé de. Taral gorí ekbar céc. Tóile manúic moribar agottú ehsas óre no? Ei manúic iba bóli yo. Hoódde añí mori zaile ói tuáñra eilla eilla goijjó. Zeén hoiyé en manúic mori giyói de. Moronor fore maye bole fuawáre hoódde, "Ó fut, tor bafe eilla eilla goru hoiyé, e goruwá tui en en gorí holiya." Hoódde añí zaibo goi, kintu goruwár fiçor uore uçí suwar óiyore nuabi. Maye ekkán hotá ki hoiyé? Ekkán hotá hoiyé. Goru aibo thík asé, gorur fiçor uore uçí suwar ói nuabi. Agor zagar ma gari gura no accíl. Januaror fiçor uore suwar óiyore uñth, gada, hossor, inor uore suwar óiyore aitó de. Maye fuare ki hoiyé, gom gorí kiyal goijjón, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Baba Muhammad, baba hotá, ma bafor sób kessú mana foribo, no foribo? Tóile fua ibare hoódde, "Ó fut, goru aibo tor fuare, thík asé, kintu tui ki en no goribi? Fiçor uore uçí suwar óiyore nuabi." Ite bole hoódde borabor maye zeilla hoiyé eilla, baf to mori giyé, bafore kofon dofon di félaiye, céc. Maye zeén hoiyé en zolor bútore zai Allar hañse dua gorer, "Ó Allah, ó Yakubor Allah, ó Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor Allah," en mani nobi ókkolor usila diyore dua gorer diba. Hoódde añár bafe ze goruwá onore gozai diye, goruwá ekka do, en hoiyé bar bole. Sáte sáte furut gorí dóri ai, goru holudda kalaror, ze goruwá beci cúndor, hono dóronor alo no asé, goru ibar loi gari no sola, goru ibar fiçor uore honikka no uçé, ibar hono dóronor bebohar no gore, ekkán kessú dó oinno rokom nai, direct holudda kalaror. Subhanallah. Goru bole házir ói giyé. Goru ki ói giyói? Zehón házir ói giyé goi, gorure dóriyore aste aste tani tani górot zehón aner, gorurttu bole zubanottún hotá bair ói giyé goi. Ó bái, tuñí eddúr dúre góror mazé zaiba de, tuáñttu añçi gaza fore, añár fiçor uore uçí zo na. Subhanallah, Allah. Gorur zubanottú Allah taala hotá fúrai di fare né? Uggwá moina faki ibare faillo de, iba zodi ma baf daki fare. Gorur zubanottú Allah taala ma baf dahai no fare né? Accá, yián buzíbolla Allah fare né no fare, yián buzíbolla ekkán cókka mesal di, bec lamba no goijjó. Añáráre de onorare Allaye sók diye né? Kuurore diye né? Bilaire diye né? Kuñure di bilai raikka deké né? Añára to onoré suk di añára dekí né? Suk de dóilla noká dekí? Fawar no de de tolla. Añárare dinor fawar diye, tarare hottiyare fawar diye, raitoró dinoró fawar diye. Raitoró dinoró fawar diye. Goru solore hotá hoibolla fawar no de, añárare hotá hoibolla fawar diye. Zodi Allaye kudurot bebohar gorí fawar dile fare né? Bilaire zodi raikka dekíbar takot di faijje de óile, goru ibare hotá hoibar takot di faribo né no faribo? قدرت طرفدار عرش عالیه کنی، زنده را مرده کنی و مرده را زنده کنی. Fare né no fare Allaye? Ó bade goruye hoó de bóle añár fiçor uore uçí ore zo na. Eddur dur añára ká fore. Eddur mazé fuaye bóle dunu sókor faní gari di hoó de, ó goru, tuñí añáre rahám gorí tuáñr fiçor uore uçíle hoitte hoilé yó, duniyaittú añár baf báiye fura giyé, añár baf loi honodin añí biyadobi no gorí. Añár maye hoiyé de tuáñr fiçor uore no uçí ore loi zaito hoiyé. Añí mar hotá fúna zai no hoiyé. Allahu Akbar. Ekka ekka hála gora asé, beci hála gora asé. Etún mazé bóle goru ibáye hoó de, tuñí zodi tuáñr mar hotá no maintá, añíyo tuáñr hotá no maintám, tuñí añáre rakí no faittá, añí dái zaitam goi. Fiçot uiththá motto hála gora zaitam goi. Dái zaitam goi. Ar bout maincé dóitto fare, dóri no fare. Añí Allar hefazotor goru. Ar honikka ki gorí no fare? Dóri no fare. Tuñí mar hotá mainno de, etolla tuáñre keda udda no foribo. Añí tuáñr fuare fuare góre zaiyum. Subhanallah. Góre giyé, maye hoó de, "Fut ainno né?" "Ainní." "Zo ibá bazar loi zo. Kutufalong bazar loi zo." Mesal di. Hoó de, "Ho tiya hoitam?" "2 tiya hoiba, e somot solode sornar tiya. 2 tiya hoiba, logiyé, bazarot logiyé, ó fut, 2 tiya dam hoiba, honikka faile di felaiba. Kintu dam tiya foicá diba de, añár ekka goru abbar ekka deha goitto ainno." Subhanallah. Hola hoó de? Mai. Goru tiya foicá addam baddam hoiba de, goru di felaiba sob, ekkena gori hare dehaito ainto bóle. Mare dehaito ainto. Allahu Akbar. Ó bazi, fuaye hoó de Kutufalong bazarot loi zaiyé mottor. Uggwá bóle hub cúndor jubba wala, dari wala maincé aiyóre hoó de, "Ó fut, goru ibá ho tiya?" Goru ibá hoó de ibá 2 tiya. Sornar tiya ho tiya? 2 tiya. E zomanar mazé 2 tiya soler ni? Hoó de ibá 2 tiya. En zehón hoiyé, hoó de dóro tóile tiya 2 tiya lo, añáre goru ibá di felo. Hoó de thík asé, onor 2 tiya loi di, añáre thík asé. Kintu onore goru ibá dibar agottún añár mare ekka dehaito loi za foribo. Hare dehaito loi za foribo bóle? Ebar uggwá hoó de, uçe ki hoó de? Tui goru besi to aiccós, tiya zedún hoiyó sedún di felai. Tui goru loi zan babar mare ekka goru ibá dehaito loi za foribo. Na, na, no óibo, añár mar hotá sára ailla dile faijjum. Hoó de tore 2 tiya no, 4 tiya diyum. Tor mare dehaito loi za, di fela. Fuaye hoó de bóle, na, na, 4 tiya no, 4 lokko tiya diliyo, añár mare dahón sára onore goru di no faijjum. Subhanallah. Ekka ekka forma forma, beci forma forma. Goru loi aiccí, nodi loi aiccí. Tarfore maye mare hoór, "Ama, eilla eilla gótona." "Accá, thík asé, tóile 4 tiya óile 4 tiya, agami hailla loi za, loi zaiyóre ibáre di felabi, aile 4 tiya óile 4 tiya, ze saá tare di felabi. Kintu dibar cómot añáre ekka deháito aníbi." Abar ki hoiyé? Añáre ekka ki goribi? Deháito aníbi. Tarfor din ki gorí, óde, óde bura manúic uggwá aiccé. Óde, óde, naiya, keén hoós, dibi né? Óde, añár ma hoiyé de 4 tiya óile 4 tiya bóle, one loi zam goi bóle, kintu loi zaibar age añár mare ekka abar deháito loi zaito. Ibá ki hoó, tor ibá dura buzí no fari de. Hoó, aijja 12 tiya lo. Tin sare hoto? 12. 12 tiya lo, no, 12 lokkó tiya diliyo. Añár mare hoiye, añí ada háiya loi zaiyum. Forma forma naki biyadob? Fua? Allahu Akbar. Te abar górot loi giyé goi. E gótona ín mare buzáiye, maye hoó de, "Ó fut, 12 tiya óile 12 tiya aijja di felabi. Kintu manúic íbattún, murubbi íbattún ekkán hotá fusár lobi." Ki? Hoó de murubbi íbare hobi de, one goruwá ki kinibá né no kinibá, náki engorí dam barai barai táiba de, añár maáre ekká goruwá deháile keén de bóle ekká hoói sai. Añára hotá buzí faijjó né? Ite zaiyóre tarfor din 12 tiya óile 12 tiya goru loi félai de hoiyé de, onore ekká hotá hoito hoiyé de ammai. Ki hoiyé? One ki bóle goru ibá loiba de, náki dam barai barai táiba de? Náki goru no loiba de? Etún mazé bóle murubbi ibá hoór de, ó futinna, añí hoóde tor goru no loiyum, no loiyum, añáttu goru no laibo. Añí manob zati no, añí Jibrail aláihis salatu wassalam. Añáttu tor goru no laibo. Toi? Hoóde tor goru ibá kinibálla uggúa no, hodún manúic zai uggúa aibo. Itará goru ibár dam sailé ki hoibi hoi faron né? Ek dhákottú cúna dito hoibi, córno ri. Ek dhákottú córno dito hoibi, ar ek dhákottú tor goru ibá dito hoibi. Córnor uzon bári óile ba fuan fuan óile, tor goru ibá dibi bóli hoibi. Ba goru ibá zoraiyóre samore bilai dile samor uore zedún cúna añçibo, edún cúna dile dibi bóli hoibi, noóile no dibi bóli hoibi. Allahu Akbar. En hoi gor dagi maáre gótona in buzái tarfor din loi giyé. Tarfor din loi giyé de somot, ó goruwa, goru tuar dua, beddá goru tuar dua. Allar loi beci sual goijjé de, no fori, no dóri, no kelas fas óile, beci gal baijjé, bazi giyé de, ítara goru tuat asé. Ítara tuat asé. Fua ibár hañsé aiccé, ó bái, goru ibá ki dóri, ítara to háit tuwa. Ibá direct goru zeilla hoiyé éilla faiyé de, óloidda goru ibá honókkán kecót ar dóilla rongor nái. Goru ibá borabor ibá, ítara tuat de ibá. Ibá goru hoto, hoto toto ín añí no zani. Ek dhákottú cúna diya foribó, ar dhákottú ar goru. Fua muan óile faiba, noóile hono hotá no óibo. Fua gorom ói giyé. Te full power ola fua ibá. Power hottú faiyé? Ma bafor mar hotá manonor harone. عصمت مادر بدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. عصمت مادر بدر کن اختیار، تا که باشی در دو عالم بختیار. Mar hotá manonor harone, obazi fáñti ibáttu bóle baiddo óiyore, mojbur óiyore, ítarattú zedún cúna cán diya sirine no kuladde, arailla farailla beggúnor cúna beggún aní, e fua ibáre gosái di, goru ibá kina foijjé. Allahu Akbar. Allah sailé fare né no fare? Mar hotá mainné de tolla, mar hédmot goijjé de tolla, Allaye ek kuar tuandor banai faijjé né no fare? Allaye ek kuar ki gorí faijjé? Tuandor banai fare. Accá, yián ma bafor hotá yián abar tani ori yián to tuli loi zaiyum. Utarar obosta ki óiye ar ekka fúnile gom no óibo? Goru kuñño di tarar hotá ekka obosta fúni. Ma bafor hotá yián tuáñra mone raikto, yián tuli di abar loi zaiyum tani. Uitará bóle goru ibá Musár sámne loi giyé, Musa zeilla hoiyé éilla zoba gorá faitto, ói zoba goijjé. Allar order mutabek hóde ibár ekkán gusto loiyóre, ranottú ba honó ekkántu, ekkán tukura. Tofsiror mazé leké de ekkán kiyór gorur gusto tukura. Loiyóre, ó murda ibár gaar mazé bazai do. Murda ibár gaar mazé ki goró? Bazai diyé matro ziyata ói giyé goi, zibito ói giyé goi, subhanallah. Allah sailé fare né no fare? Murdare zinda, zindare murda. قدر قدرت داری، هر چه خواهی آ کنی، زنده را مرده کنی و مرده را زنده کنی. Fare né no fare? Allahu Akbar. Abar ziyata óiyore hoódde bóle, añáre hoódde maijjé de honikka no, añár bái futu bái maijjé de. En hoiyóre ibá abar entekal ói giyé. Subhanallah. Dóra háiye né no há? Yián moksód hono yián no ya. E goru ibá beiccé de, ze fua báiye hotobar maye ítare berutto goijjé, abar deháito anis, abar deháito anis, abar deháito anis. Añí edde hono óile ma bafore keén hoiyum bál lage? Tui añáre goru bái enggá goror, hoiyum né no hoiyum? Barbar, barbar enggá goror, en hoiyum né no hoiyum? Honókka ham duibar za foillé to añára beri no mari, ma bafore zat ki no mari? Ehón tolla Allah hoódde, "وقل لهما قولا كريما." Ma bafore hotá hoite keéngori hoó foribo? Izzotor sáte hoó foribo, normor sáte hoó foribo, solte normor sáte sola foribo. Maa baf dóilla ór óri óilla. Maa baf dóilla ór óri óilla muhábbot gorá foribó. Maa baf sombonde ekkán añára hotá fúnan na sóiya. Hotágan ene kaháni hísabe faiyí de, Kuranor de hádis no, buzíbolla hoóidde. Kaháni hísabe faiyí. Ek dóronor mazé uggwá fuaré bicí cúndor kelas 10 foijjonto foráiye, digiri tigiri loiye. Uggwá siyarmen or zor fuain de. Kene de? Siyarmen or uggwá zor fuain de, dhoóñr maincór zor fuain. Kúb cúndor zibon zabon goré. Ítar maa baf dinúzon bóle bura ói giyé goi. Ítar maa baf ki ói giyé goi? Beci norom ói giyé goi. Fecáb faihána goré, bisánar mazé fecáb faihána gorí de. Ítattún hédmot gorá beci hoctho ói giyé goi. Maa bafor hédmot goitté mon no hoór. Nizor bou loi cúk cánti gorár mazé ítattún maa bafor hédmot goitté hoctho lager. Etolla bóle íte bóle bazarot zai duwa bóle dhul kini ainné. Ki kini ainné de? Dhul. Dhul to onora yar gura fuainde no siniba. Onora murubbi asé de siniban de dhul. Gura fuainde dhul no sinibo. Duwa bóle dhul kini ainné. Ainné ar bóle íba ítattú uggwá bóle fua óiye. Hoicca hoicca mati mare. Abar hoóde dhule sinibo kiyólla ainné de? Hoóde tor dada de, tor dadi mare. E raitta beci fecáb faihána goré, beci hoctho. Hálor ukule hoóde bilor mazé félai dibolla dhul edin ó ainné. Kiyólla ainné de bóle? Félai dibo. Fuaye bóle baforé hoóde, "Ó baf, thík asé, añár dada de dadi mare, one félai dibolla dhul ainné de, ílloi cúndor gorí félai donor fore dhul dile ekká abar górot loi aiccó." Dhul dile ki hoór loi aiccó? Hoóde kiyá, fut kiyólla, dhul kiyólla? Hoóde añár dada de dadi bura óiye de, dhule dine wale one félai diya óiye de no ne. Añár maa loiyóre one loi zodi bura ói zaile, dhule dine wale añí félai di ai faribá. Allahu Akbar. Uggwá gura fuaye cíkka diyé né no de? Etunor mazé bóle íte hoóde bazi Allaye añáre gura fua íba di sobok diyé de, íba cíkka diyé de. Noóibo, noóibo. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Maa bafor ki gorá foribó? Hédmot gorá foribó. Eilla ór ór hoóde eilla maa bafottún somman gorá foribó, maiyafua ókkolottún. Ór óre, bicéc gorí morot ókkole to ór óre izzot goré. Ítara to aró ítarar hañsé taala goré, zettá ítara izzot goré. Kintu beci baze de maiyafuain ór óre loi óre, maiyafuain baze de. Ek góror mazé uggwá bou ainné de. Órittú bóle fit uta. Loon no fa. Óri ká muta bikká buzí de. Yián to ká loon no fa, ya muta óiliya. Bou óre hoóde bóle maa dhakiyóre. Ó maa, hodún maa no dhake. Ó maa, añáre ká yián to ká utai de asé, óiliya, ká utai de asé. Ibá bóle eilla biyadob maincór zor fua accíl de, eilla biyadob accíl de. Aste gorí bóle thénge, engori engori óre utai de, ki utai de? Nauzubillah min zalik, górot zai Allah. Ekka ekka biyadob né, beci biyadob? E maiyafua ibáttu bóle, eilla ibá bura ónor fore, ibáttu uggwá bóle morot óiye, morot óiye uggwá bou ainné, ibá uggwá gelle. E bou ibáre hoóde ar dile ibáttu, zibá théng utai diye uá, ibáttu fit uta. Fit utar ar hoóde, o, zi arekka, o bou, o bou ma, ere Bangladecor ma bou ma dhake. O bou ma arekka ki goró? Ekkán utai do. En hoiyóre bóle bou ibáye attán bóle engori utai do, zehón loi zar. Attán bóle dóro ói zagói, no za, ikká bóle ki no za? No za, bar bar bóle théng uçé, ki uçé de bóle? Kintu théng yián ibáye no tulé, uçé de. Ibá bar bar ate utai dibolla sar, ibá gom maincór zor fua, bála zor fua, bála bou, óre cúndor gorí ate utai dito sar. Kintu bóle át no za, át dóro ói giyé goi, bar bar théng uçé. Etún mazé óriye bóle hoódde bouwore, o zi ki utai no dór ká keéne? Hoódde aññí áte dito saáinne, át no za, dóro ói giyói, bar bar hoódde tuáñr fiçór uzu hoódde théng uçér hoói no fari. Etún mazé bóle hoódde, ó zi, añár forire aññí utai dito hoiyaré, thénge utai dito hoilam. Añáttu biyadob maiyafua duniyait nái. Ó zi tui añáre thénge no, théngor mazé hodún gú bazai di. Gú bazai di thénge añáre utai de. Aññí durot laikká. Allahu Akbar. Duniyait tó tákile tui Allah taala forman diyé né de. Allah Rabbul Alamin, añí ette onoré maa bafor ór hédmot gorí duniyattú zaibolla toufik dan goró. 10:30. Há? Ar zaiyum né, fordar hotá hoité hoité hoó bolibo na? Ar zaiyum né? Accá. Ar 10 minit age onorár lói din wada goijjílam de. Wada hélaf goillé ibáre munafek hoó de na. Onorá zodi abbar añáre dawot di faro de óile añí onoráre ayat ibá hoiyúm, hoilam de. E wadagán fura gorí dibo lage na. Beci deri no goijjum, hono ar to hosto lar na ba. Bacca bacca gorí fura dilai, incállah. Ene zara cáiror baáre giyé, baáre hoiyé, ítara hoó de hoó. Zara 30 or ikká asé, ítara hoó de, ekka bacca goijjé. Kiyá? Ítara to gúm bari. Ítara to gúm nai. Allah, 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 sob sob. Deri no goijjum, incállah, zuwan bái endor hotá dórim. Zuwan bái en noóile añára Arkan faiyum né? No faiyum. Añára no aibó. Bura muntú hotá gán añára zaibar somot hub mori zaibo. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Allah Rabbul Alamin Kuranor maze formadde, añí Allattú zodi, bonda ókkole hoódde, añí Allattú zodi modot sódde óile, hoódde duwán jinis loi añí Allattú modot saiba. Hoán jinis loi? Ek nombor maze sobor, dui nombor maze namaz. Hoán jinis loi añí Allattú modot saiba? Sobor ar namaz loi añí Allattú ki saiba? Modot saiba. Romzan mubarokor maze añí de one sára din ekkili fan no hái, ettiras faní no hái. Sobor goijjí de Allah, Allah, Allah. Nuwa bou ainné de ibá, seheri hána hái loti, magoribor cómoi ó foijjonto nizor bou loi mil milan no gore de, sobor goijjí de Allah, Allah, Allah. Allah hoódde, añí Allar etaat gorónor maze, añí Allar ebadot gorónor maze, hosto faileyó, duk faileyó,